Mbuo buatc taux mbuo zueiz jienv naaiv njien-youh orn-lorqc nyei, maaih norm baav laangz oc, ziangh norm laangz douh zieqc nzengc, maiv mienh. Mbuo gorngv 1000 dauh mienh oc, 1000 lengh dauh mienh lorz mv buatc, douh zieqc liuz. Maaih leiz gorngv 1000 dauh mienh daic oc. Ih zanc naaiv hoc lorz duqv buatc 100 deix dorngx zungv gaengh taux, wuov deix naaic lorz mv buatc, ziangh norm laangz douh zieqc nzengc. Mbuo maaih biauv yiem, mbuo horpc zuqc laengz zingh aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, norm baav dorngx jiex mbuo haih daux gaux oc, norm baav dorngx mv maaih wuom hopv. Oc, mbuo naaiv maaih wuom gaux nzengc, haaix zanc bungx wuom hopv duqv nzengc. Hnaangx mbuo mv zuqc nzauh taux nyanc nyei jauv, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mbuo maaih dorngx yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih heh daqc, mbuo horpc zuqc maaih laengz zingh aqv. Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih hnaangx nyanc, mbuo horpc zuqc laengz zingh aqv. Weic naaiv ih hnoi se daaih gorngv taux gorngv hiuv Ziouv nyei en-zingh. Hiuv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh se hnangv haaix nor oc? Mbuo mangc Singx Nzung Sou 100 zaang. Singx Nzung Sou 100 zaang oc, da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Maaih leiz gorngv a'ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo daaih lorz laengz zingh Tin-Hungh aqv. A'ndorm mbuo taux ndau bieqc jienv dingh jienv cie oc, mbuo bieqc naaiv mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Maaih laengz zingh nyei hnyouv fai gorngv maaih laengz zingh nyei fiem-fingx oc, se horpc zuqc benx mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei juoqc setv. Yiem Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac buangv nzengc dongh mienh hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh. Yaac yiem loz-ngaengc waac yaac caux siang-ngaengc waac yaac maaih buangv nzengc dongh mienh hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv hiuv duqv Ziouv en-zingh nyei mienh se sienx Ziouv nyei mienh. Mv hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh aeqv, mv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo buatc lorqc, baamh gen mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo hiuv duqv en-zingh longx jiex naaic diex maac nyei en-zingh hnangv. Dongh dorh ninh mbuo hlo daaih yungz ninh mbuo nyei mienh naaic en-zingh ninh mbuo hiuv duqv naaic ndongc naaic hnangv jiex ninh mbuo maaih nyei en-zingh ndongc naaic hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Dongh ih zanc mbuo tauv jienv diemv-diemv qiex naaic, haaix dauh bun mbuo maaih daaih, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Maiv maaih haaix nyungc gauh biux mengh jiex Ziouv nyei en caux qaqv ndongc sienx Yesu nyei mienh zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo zaangc wuov dauh Ziouv yiem nyungc-nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, biux mengh jiex Tin-Hungh nyei qaqv caux hatc maaz. Se gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc longx, buangh zuqc ciouv, buangh zuqc njien-youh, buangh zuqc orn-lorqc, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem sic nyei gu'nyuoz naaic mbuo buatc Ziouv nyei buoz zoux gong. Zien laengz zingh naaic hnangv Janx nyei waac gorngv nor, Thanksgiving. Zinh ndaangc ninh mbuo ginv yietc hnoi daaih maaih Thanksgiving. Maaih deix Thanksgiving deix i joux waac naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Janx nyei waac, mbuo hiuv duqv thanks, laengz zingh, giving, fongc horc. Zien oc, Thanksgiving naaic oix zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, yaac maaih hnyouv fongc horc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo haaix nor laengz zingh oc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic ninh nyei en, weic ninh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh zoux jienv nyei sic ih zanc, weic zuqc ninh nqa'haav hingv zoux nyei sic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo ziouc fongc horc. Mbuo fongc horc haaix nyungc oc? Biaa nyungc oc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ziangh hoc caux mbuo nyei zinh zoih bun Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh oc, ninh puix duqv. Mbuo laengz zingh naaic mbuo hnangv nor biux mengh oc. Ih jaax lungh ndiev mv baac mbuo buatc taux yiem mbuo nyei deic-bung, ih jaax lungh ndiev mbuo buatc bun cing nyei baamh mienh jaa maaih camv, baamh mienh jaa maaih youh nzauh camv, baamh mienh jaa maaih camv, baamh mienh jaa oix mauv camv, ninh mv buangv hnyouv camv, jaa zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, jaa la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh, maaih deix zungv zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh. Hnangv mbuo mangc taux nor, ih hnoi mbuo gopv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh nor, maaih deix zungv guen mv goux taux mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh baac yie mv zoux yie ganh nyei, oix nyungc gauh jienv deix Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv daaih naaiv laengz zingh Tin-Hungh naaic, maaih leiz gorngv ganh nyungc gauh jienv deix Tin-Hungh nyei naaic, mbuo zoux sic hnangv nor, mbuo mv zuqc gorngv cuotv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo mv zuqc gorngv cuotv, mbuo zoux nyei sic bun cing gorngv ganh nyungc gauh jienv bun mbuo taux Tin-Hungh. Mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaic mbuo mv buatc taux Tin-Hungh en-zingh. Ging-Sou ninh gorngv laengz zingh, jang mbuo doqc Singx Nzung Sou ninh gorngv yietc zungv oix zuqc bieqc daaih gapv zunv. Zeiz nyei oc, mbuo maaih buonv-deic maengx laengz zingh, mv baac mbuo oix zuqc maaih domh zuangx gapv zunv daaih laengz zingh nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv naaic, yietc hnyangx gapv zunv yietc hnoi, maaih deix zungv gapv zunv laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh aqv, Giduc mienh naaic mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Zaangc Diex Yesu Giduc zoux nyei gong weic mbuo nyei maengc naaic. Sienx Yesu nyei mienh mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi, mv baac horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haih tauv yietc diemv qiex mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh. Mbuo haih yangh jauv mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh. Mbuo m'zing mangc duqv buatc mbuo zungv horpc laengz zingh. Mbuo nyei nzuih haih gorngv waac mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mbuo maaih lui-houx zuqv oc, mbuo maaih hnaangx nyanc, maaih dorngx yiem, mbuo horpc zuqc laengz zingh gorngv fungc aqv. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oc, maaih deix zungv corc maiv haih daqc. Ih zanc mbuo maaih ziex laengc heh, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mv baac zoqc nyei zueiz jienv naaiv oc, mbuo haih gorngv gorngv, a'ndorm yie daqc heh, yie laengz zingh Tin-Hungh. Zoqc nyei mbuo haih gorngv naaic weic zuqc mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo buatc taux ih hnoi oc, bun qangx mbuo gorngv cuotv daaih laengz zingh oc. Hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang gorngv nor, laengz zingh Tin-Hungh naaic oix zuqc gorngv cuotv daaih, oix zuqc dorng zuangx gorngv oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mv gorngv cuotv, la'bieiv oix gorngv cuotv daaih. Ninh hnangv nor gorngv oc, Ging-Sou mbuo mbuo. Weic naaiv oc, zoqc zoqc bun qangx sienx Tin-Hungh mienh maaih qangx gorngv oc. Mv baac mbuo oix laengz zingh, maaih deix gorngv, yie mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc aqv. Hnangv yie saauv deix bun mbuo muangx oc. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei njoux en. Mbuo maiv haih laengz zingh gaux Tin-Hungh nyei njoux en oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en zingh gengh hlo haic. Hnangv jangx mbuo baaux nzung yietc zungv nor, hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc oc, maiv maaih waac gorngv taux zingh nyeic haaix nyungc oc, Yesu Giduc jaaix jiex nyei zingh nyeic, yietc liuz mv ndortv nyei zingh nyeic, yietc liuz mv mitc nyei zingh nyeic, yietc liuz mv zitc nyei zingh nyeic, se Yesu Giduc oc. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc, maaih Yesu duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih naaic. Se gorngv mbuo ndortv nzengc oc, ndortv nzengc lungh ndiev oc, mbuo maaih Yesu gaux mbuo, mbuo fai oc, mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv, O, yie mv ndortv nzengc, yie maaih camv gorx yiem biauv oc. Mv baac mbuo hnangv dongh ih zanc douz zieqc nyei mienh, douz zieqc mienh ziangh laangz zieqc nzengc oc, ndortv nzengc nyungc-nyungc naaic, dongh maaih Yesu wuov deix nor gorngv maaih maengc ziangh nor, maaih gaux aqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu. Mv maaih Yesu deix nor, ndortv nzengc nyungc-nyungc aqv, gengh nzauh gorn maiv lamh kaux dorngx. Weic zuqc naaic mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh naaic dongh mbuo maaih nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu naaic, mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh naaic mv zeiz dongh mbuo maaih nyei, mv baac dongh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic ganh nyungc nyei oc, mbuo buatc maengc ganh nyungc nyei hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz zingh Ziouv Yesu weic zuqc ninh teix mbuo nyei zuiz fai guangc mbuo nyei zuiz. Yo^han oc, ninh gorngv, Yo^han ninh gorngv ninh buatc Yesu Giduc daaih, ninh gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Teix mienh nyei zuiz fai gorngv guangc mienh nyei zuiz naaic, mbuo mv bieqc hnyouv taux oc. Cuotv liuz mbuo buatc taux loz-ngaengc waac, Tin-Hungh naaic cing-nzengc gorx. Mbuo zuiz-mienh naaic mbuo mv haih mingh taux ninh nza'hmien. Yiem loz-ngaengc waac naaic hiang hnyangx oix zuqc dorh saeng-kuv nziaamv mingh ziec weic gomv jienv zuiz. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn nyei nziaamv oc, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz. Ninh daic oc, weic mbuo sienx kaux ninh nyei, ninh nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic nyei, mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec, weic zuqc Yesu ziec liuz aqv. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh guangc mbuo zuiz. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh nyei waac Ging-Sou. Mv hnangv diuh nyungc zaangc zienh nyei mienh nor, ninh mbuo mv haih duqv zaah. Zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv duqv zaah taux ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo gorngv haiz mienh sing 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 douc douc douc, yietc nyungc gorngv yietc nyungc hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih weic oix bun mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Bide ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc laengz zingh gorngv mbuo mouz laanh mienh haih doqc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'eix hnangv haaix nor bun mbuo ziangh, bun mbuo zoux, mbuo hiuv duqv naaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou. Maaih mienh daic weic Ging-Sou, maaih mienh siev ninh mbuo maengc weic Ging-Sou oc, bun mbuo haih duqv doqc. Maaih mienh longc ninh mbuo maengc ziangh, ziangh diuh maengc oc, longc nzengc ninh mbuo maengc yietc nyungc mv zoux, bun mbuo haih duqv doqc taux Ging-Sou. Mbuo gengh zuqc doqc, oix zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh longx haic, dongh mbuo duqv longx nyei sic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo duqv longx gorngv mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc nor ninh mbuo sai laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh longx nyei oc, ninh gorngv yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc oc, ninh gorngv fai buangh kouv nyei nor, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh duqv longx nyei, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei. Yie funx ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou da'betv zaang 18 yiemc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv longx nyei sic. Mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc kouv naanc. Mbuo gorngv hnangv nor laengz zingh bun mbuo buangh kouv naanc oc. Yiem kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex, mbuo nyei sienx fim duqv sinx, mbuo gauh sienx duqv wuonv, mbuo gauh hiuv duqv gorngv mbuo gengh souv fai mv souv. Yiem mbuo nyei maengc naaic nziaaux buonc Seix jiex nyei ziangh hoc mbuo ganh haih souv duqv wuonv jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo mv daan gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic duqv longx fai duqv buangh zuqc kouv naanc hnangv. Mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh goux jienv liuc leiz mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc duqv mengh nyei, Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh weic zuqc mbuo ih hnoi taux naaiv daaih. Mbuo duqv taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv naaic, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc, mangc jienv mbuo, dorh jienv mbuo nyei. Yiem Ging-Sou naaic, Ging-Sou Tin-Hungh gorngv mengh gorngv ninh hnangv nor goux mbuo. Ninh dorh ziex nyungc waac-meiv, dorh ziex nyungc waac-beiv, dorh ziex nyungc waac-fangx daaih gorngv taux Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh, ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux oc. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic hnangv maa goux gu'nguaaz nor. Naaic fangx bun mbuo mangc taux gorngv Ging-Sou ninh yaac gorngv gauh hnangv Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv goux huingx mienh goux huingx nor. Ging-Sou yaac gorngv hnangv domh jangv dorh dorn nor, Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor. Ninh gorngv hnangv jai dorn, ninh gorngv hnangv jai dorh deix dorn nor. Mv deix zungv waac-fangx naaic bun taux mbuo gorngv Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc yiem ninh buoz-zaangv orn ninh goux jienv mbuo nyei. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc horpc zuqc laengz zingh nyei. Mbuo nyei njoux en, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo maaih nyei maengc oc, mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo maaih zoqc fai maaih camv oc, mbuo maaih nyungc nyei. Mv gunv gorngv mbuo horpc zuqc jangx taux Ziouv nyei en zingh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih qiex tauv, mv gunv gorngv mbuo nyei sin wangc siangx deix mv wangc siangx deix, mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Ih hnoi maaih deix mienh mv maaih maengc mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv mbuo benx nqa'haav laai hnoi nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Weic zuqc a'hnoi maaih deix mienh oc, benx mbuo nqa'haav laai hnoi. Camv gorngv naaiv lungh ndiev, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, ziex cin mienh benx nqa'haav laai hnoi, ninh mbuo mv hiuv duqv. Naaic hnangv nor, ih zanc se gorngv meih benx nqa'haav laai hnoi, meih haaix nor ziangh? Mv baac mbuo gorngv, yie oix laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac yie haaix nor laengz zingh aqv? Yie haaix nor zoux bun cing yie laengz zingh? Ging-Sou ninh gorngv jienv, se gorngv mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv nor zoux. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih. Laengz zingh oix zuqc ceng Ziouv oc. Haaix jangx mbuo baaux taux nor, haaix jangx mbuo baaux nzung nor, Singx Nzung Sou oc, ninh gorngv taux gorngv haaix dauh laengz zingh zuqc baaux nzung cuotv daaih gapv zunv buoqc zaangc daaih. Mbuo mv haih you biauv laengz zingh nyei. You biauv naaic buonv-deic maengc haih laengz zingh nyei oc. Mv baac mv nyungc domh zuangx laengz zingh naaic zuqc gapv zunv daaih mbuo gorngv laengz zingh. Taux laengz zingh ziangh hoc naaic hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor, laengz zingh oix zuqc zoux cuotv daaih bun mbuo mangc taux yie gorngv norm waac naaiv, yie naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc nqaengc jiex. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih, mv maaih haaix nyungc gauh nqaengc jiex ndongc Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc mbuo jangx duqv nyei. Naaiv mbuo buatc maaih 10 dauh gomh huv baengc mienh. Ninh mbuo butv gomh huv baengc mienh lorqc. Yiem wuov deic-bung naaic gomh huv baengc mienh naaic mv haih zorpc mienh. Gomh huv baengc mienh haih jiex mienh nyei oc. Liuz nor mienh zuqc yiem ganh norm dorngx, mv haih caux hmuangv doic, mv haih caux pou-tong mienh yiem. Ninh mbuo zuqc yiem wuov ninh mbuo lengh lengh nyei dorngx, dongh mv maaih mienh mingh yiem nyei dorngx. Mv gunv mbaengx-kuotv fai ndiev la'fapc ndui fai haaix norm dorngx baac mienh mv maaih mienh yiem nyei dorngx, dongh mv longx jiex nyei dorngx, mbuo zuqc mingh yiem naaic. Mv baac maaih 10 dauh mienh maaih gomh huv baengc liuz, ninh mbuo duqv Yesu zorc longx oc. Ninh mbuo tov Yesu zorc longx, Yesu gorngv heuc ninh mbuo mingh aqv. Ninh mbuo mingh jienv oc, liuz maaih dauh ninh buatc ninh nyei baengc longx. Maaih dauh buatc ninh nyei baengc longx, ninh daaux nqaang nzuonx daaih oc, ninh longc qiex, Ging-Sou ninh gorngv ninh longc qiex hlo nyei, longc qiex hlo nyei daaih ceng jienv Tin-Hungh oc. Longc qiex hlo daaih gorngv jienv mbuox Tin-Hungh, ninh daaux nqaang nzuonx daaih longc qiex hlo ceng jienv Tin-Hungh, ninh mbaapv njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbaapv njiec Yesu nza'hmien mingh. Liuz ninh ceng Yesu. Mangc jangx jienv oc, 10 dauh duqv zorc longx, ninh mbuo yietc zungv mingh jienv oc, ninh mbuo duqv zorc longx mingh jienv, maaih dauh mingh jienv ziouc buatc zorc longx, daaux nqaang nzuonx daaih mbaapv jienv Yesu nza'hmien ceng Yesu. Yesu gorngv, maaih 10 dauh zorc longx mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Wuov deix nduoh dauh mv laengz zingh Tin-Hungh, mv ceng Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv jangx duqv Tin-Hungh en zingh, mv daaux nqaang nzuonx daaih mbaapv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mbuox Yesu, yie laengz zingh meih. Mv baac mv dauh nor, nduqc dauh 10 dauh naaic, mv dauh mv daan gorngv duqv ninh sin zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx. Mv dauh duqv njoux oc. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, ninh zieqv duqv en zingh yietc dauh 10 dauh hnangv. 10 dauh wuov deix nduoh dauh duqv sin zorc longx mi'aqv. Mv baac mv duqv ninh mbuo lingh wuonh zorc. Mv baac maaih dauh nor duqv sin zorc longx yaac duqv lingh wuonh zorc longx. Weic naaiv se gorngv mbuo duqv mbuo nyei sin, mbuo duqv lingh wuonh zorc longx nyei mienh, mbuo oix zuqc zieqv duqv en zingh, mbuo oix zuqc laengz zingh. Laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih hnangv dauh gomh huv baengc mienh nor. Mbuo maaih ziex dauh maaih gomh huv baengc oc. Maaih deix gorngv, yie mv maaih jiex gomh huv baengc lorqc. Zuiz oc. Gomh huv baengc naaic yiem loz-ngaengc waac beiv taux zuiz nyei. Zuiz naaic aeqv, gengh aqc jiex, mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv longx aqv, cuotv liuz Yesu. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Liuz duqv Yesu zorc longx, mbuo nyei zuiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei en zingh gengh hlo haic. Hnangv dauh yietc dauh 10 dauh gomh huv baengc nor, nzuonx daaih mbaapv jienv nza'hmien gorngv waac hlo nyei ceng Tin-Hungh. Laengz zingh oix zuqc taaih Ziouv. Maaih laengz zingh nyei mienh naaic hnangv Lomaa Sou, zorqv mbuo laengz zingh nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv taaih Tin-Hungh nyei mienh mv gamh nziex Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv taaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, Lomaa Sou 1 zaang 21 ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zoux, ninh gorngv ninh mbuo mv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Mv laengz zingh naaic, naaiv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc taux mv laengz zingh nyei mienh bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh laengz zingh Tin-Hungh en zingh. A'jang deix 10 dauh gomh huv baengc orqc, maaih dauh mv daaih gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, maaih dauh sienx Tin-Hungh. Wuov deix nduoh dauh orqc, duqv zorc longx, liuz mingh mienh daaih zorc longx, ndortv deic nyuoqc daic orqc. Mv dauh orqc, mv daaih gorngv ninh duqv zorc longx, daic duqv njoux, mingh tin-dorngh. Sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Naaiv mbuo mbuo taaih Ziouv nyei mienh aah, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, longc nzuih gorngv ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, O yiem hlang jiex nyei Ziouv aah! Yie dorh ziec baaux nzung ceng meih nyei mengh gengh longx haic. Singx Nzung Sou 92 zaang 1 ninh gorngv, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic gengh longx haic, weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mv daaih gorngv gorngv cuotv orqc, laengz zingh naaic mv daaih gorngv gorngv cuotv, mbuo yaac zuqc baaux cuotv daaih. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Singx Nzung Sou 150 zaang nor, m'deix zungv naaic benx baaux nyei nzung gorngv cuotv daaih gorngv laengz zingh. Laengz zingh oix zuqc fongc horc nqa'haav laai nyei orqc, oix zuqc zieqv duqv Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh mbuo jiu-baang fongc horc orqc. Mbuo fongc horc naaic mv zeiz fongc horc daaih bun naaiv jiu-baang mienh, mv baac mbuo fongc horc daaih bun Tin-Hungh. Longc nyei mienh orqc, ninh mbuo caux Tin-Hungh ndaam-dorng. Mbuo bun naaic, mbuo bun weic Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ceix daaih, maaih haaix nyungc mv zeiz mbuo nyei orqc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei Tin-Hungh nyei. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Sienx Yesu mienh aah, mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Yietc zungv naaic Tin-Hungh nyei nzengc. Haaix dauh bun meih maaih qaqv, haaix dauh bun meih maaih gong, haaix dauh bun meih maaih qiex, bun meih mangc duqv buatc, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei nzengc. Mbuo naaic benx goux nyei mienh. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh gorngv mbuo hnangv nor goux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv yie zuqc fongc horc bun Tin-Hungh mbu'ziex. Mv zeiz gorngv naaic, mv zeiz naaic nyei waac. Naaic nyei waac naaic yie zuqc siou dorh Tin-Hungh bun yie nyei mbu'ziex, weic zuqc yietc zungv naaic Tin-Hungh nyei. Maaih hnoi orqc, yie mv haih dorh jienv mingh, mv baac yie haih fungx mingh ndaangc yiem nyei maengc. Naaiv mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv nyei mienh orqc, mbuo gox jienv mingh, mbuo gauh fatv longc mbuo maaih zingh nyaanh zoux Tin-Hungh gong. Mv zeiz nor mbuo mv longc zoux Tin-Hungh gong orqc, mbuo nzuonx seix bun mbuo fu'jueiv zaaux nzengc fai, mbuo nzuonx seix orqc bun fu'jueiv nzaeng hnangv fai orqc. Mv baac mbuo buatc nyei, mbuo zueiz jienv naaiv dorngx orqc, weic zuqc mbuo maaih dorngx, weic zuqc maaih dauh mienh haih hnamv duqv tong gorngv, yie nzuonx seix yie oix bun daaih, liuz bun zoux naaiv daaih bun mienh buoqc zaangc. Ninh mbuo fongc horc daaih bun mbuo hnangv nor, mbuo se maaih dorngx hnangv nor fongc horc yiem naaiv buoqc zaangc. Mbuo maaih ga'naaiv caaiv yiem naaiv ga'ndiev orqc, weic zuqc maaih dauh mienh fongc horc daaih. Naaic hnangv nor. Gorngv liuz naaic orqc, hnangv nor ih hnyangx yie laengz zingh haaix nyungc orqc, biaa nyungc. Yie zoux da'yietv jiex dauh gorngv aqv. Ih hnyangx orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh biaa nyungc. Da'yietv nyungc orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx douc ninh nyei waac. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec orqc, bun yie, yie hiuv gorngv joux-joux waac yie gorngv nyei, yie zuqc ndaam-dorng maaih hnoi. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie gorngv nyei waac, zorqv yie horpc zuqc gorngv, yie mv gorngv, maaih hnoi yie zuqc ndaam-dorng. Yie mv haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv, Ziouv aah, yie hiuv duqv meih oix yie hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc, yie maiv doic jiu-baang mienh daaih yie mv gorngv. Yie fu haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor. Horpc zuqc gorngv yie mv gorngv orqc, yie mv haih gorngv souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Weic naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie maaih qangx douc ninh nyei waac, dongh yie corc maaih qiex coc. Da'nyeic nyungc orqc, maaih camv nyungc nyei ceix baqv yie ih hnyangx, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh. Orqc, yie zuqc paaix zaux. Orqc, maaih caamx yie mv haih yangh jauv orqc, mbuo buatc nyei. Yie nyei sin zaangc orqc, buangh zuqc yietc nyungc liuz, aengx jiex yietc nyungc, aengx jiex yietc nyungc, yietc nzunc haaix jangx gauh hniev deix, gauh hniev deix. Orqc, mv douc hnoi nyei jaang aengx mun faaux nqorngv. Daaih yietc kang jiex kang, ih hnyangx gengh maaih camv nyungc ceix nyei. Maaih mienh ging borqc camv orqc, mbuo hiuv duqv nyei yiem mbuo jiu-baang. Maaih mienh ging borqc camv haic, ging borqc mv daaih gorngv mbuo jiu-baang, ging borqc mbuo dorh jiu-baang nyei mienh. Maaih mienh ging borqc ziex nyungc nyei, mbuo buatc taux orqc, mv daaih gorngv maaih mienh ging borqc, maaih mienh ging borqc camv nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc orqc, yie buatc taux dongh ging borqc nyei ziangh hoc naaic, yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv gengh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mv daaih gorngv yiem mbuo jiu-baang duqv buatc, yiem janx jiu-baang mangc taux mbuo jiu-baang aac, buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong mbuoqc horngh nyei, ninh mbuo corc oix zuotc mbuo jiu-baang zoux nyei sic. Da'faam nyungc orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei buoz goux jienv dangv jienv ziex nyungc sic dongh hoic mbuo jiu-baang nyei jauv. Jiex daaih mv hnyangx naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei sic cuotv daaih. Orqc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic goux jienv Cross Point norm jiu-baang. Yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo buatc orqc, nduqc nyungc mbuo zuqc zoux naaic, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Zorqv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh dingc mbuo nyei zuiz nor, maiv maaih haaix dauh tengx mbuo. Mv baac zorqv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nor, liemh mv gunv maaih gengh nyic nyei mienh ging borqc, maaih mienv ging borqc, mv baac maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo naaic, mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx. Zorqv mbuo mv buatc taux naaic nor, mbuo zuqc buatc cing nyei. Mbuo mborqv nyei jaax naaic mv zeiz sin zaangc nyei jauv orqc, mv baac lingh wuonh nyei jauv, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Da'feix nyungc oc, yie laengz zingh Tin-Hungh maaih hmuangv doic. Mv daan gorngv yie ganh hmuangv doic, maaih corc maaih nyei maa caux nyei die mbuo yiem naaiv oc. Nor nzunc baav mbuo maaih domh mienh nyei mienh mbuo gorngv, o, maaih deix nyei maa loc gorngv ninh mv oix nyauv mbuo. Mbuo nyei domh mienh mv nyauv mbuo oc. Mv maaih domh mienh gauh nyauv mbuo. Yie loc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, o, ninh mv longx daaih loc nyauv yie mbuo fai mv nyauv taux yie mbuo. Yie mbuo mv maaih ninh nor gauh nyauv jiex, gauh ndoqc jiex naaic, ndoqc nyei jauv oc, fai jangx taux jauv gauh kouv jiex, dongh maaih jienv ninh mbuo nyauv nyei. Maaih jienv naaic mv gunv mingh ndie-sai biauv hnangv naaic mv nyauv oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh corc maaih nyei maa nyei die mbuo yiem naaiv oc ih hnyangx. Mv daan hnangv, yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih mbuo jiu-baang doic. Jiu-baang doic zanc-zanc daux gaux, jiu-baang doic mbuo nzie jienv. Mv daan hnangv, mbuo liouc ziex nyungc Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv oc. Yie haaix zanc koi nyei duqv yien oc, yie jangx taux mbuo nyei en zingh. Nzunc baav yie nyanc deix i buo biei donx dongh mbuo bun nyei hnaangx oc. Yie nyanc mbuo zoux nyei lai, zoux nyei hnaangx bun nyei ga'naaiv naaic, yie jangx taux, mv daan gorngv jangx taux mbuo nyei en zingh, mv baac daux gaux weic mbuo hnangv, mv baac jangx taux mbuo nyei hnyouv oc, mbuo jangx taux Tin-Hungh en zingh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh liouc Tin-Hungh nyei en daaih bun taux yie mbuo fih hnangv nyei. Laengz zingh mbuo, hnangv yie gorngv nor, mv gunv nor mbuo bun haaix nyungc lai, bun haaix nyungc hnaangx fai maaih deix mbuo bun daaih yie zungv mv hiuv oc, maaih deix mbuo dapv lorngx jienv naaiv, mbuo dapv jienv duqv yien yie zungv mv hiuv duqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo, mv gunv zoqc fai haaix nyungc lai baac, mv gunv lai jaaix fai lai mv jaaix fai oc, haaix nyungc fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Aengx maaih nyungc oc, yaac laengz zingh ih hnyangx oc, maaih jiu-baang nyei borng-buoz mienh. Ih hnyangx jiu-baang nyei borng-buoz mienh ninh mbuo gengh zoux ziex nyungc, gengh zoux ziex nyungc gong gengh kouv nyei. Ninh mbuo gengh borng duqv ziex nyungc, ninh mbuo yaac gengh caengx duqv jiu-baang wuonv. Mbuo nyei jiu-baang haih wuonv naaic, mv zeiz maaih diuh ndiouh oc. Mv gunv gorngv dorh jiu-baang mienh ndongc haaix oc, dorh jiu-baang mienh gan longx mv baac yietc diuh ndiangx naaic hnangv haaix caengx duqv haaix nyungc wuonv oc. Biauv naaic zuqc maaih i buo biei kang nyei dorngx caengx oc. Mbuo buatc gorqv nyei dorngx nyei ndiangx aqv zuqc wuonv, yiem mbu'ndongx ndiangx aqv zuqc wuonv daaih, se daaih haih biauv mv mbaang. Jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang haih wuonv nor, weic zuqc maaih borng-buoz mienh ninh mbuo gengh sienx wuonv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gengh tengx caengx jienv, ninh mbuo gengh tengx jienv zaah taux mbuo nyei maengc, tengx caangh laangh taux mbuo nyei maengc, mingh taux kuinx taux mbuo nyei maengc, naaic taux mbuo nyei maengc, mangc taux mbuo nyei maengc, goux taux mbuo nyei maengc, liuz aengx bun yie aengx gauh sung ziex nyungc nyei. Liuz naaic gengh laengz zingh haic ninh mbuo zoux borng-buoz mienh zoux nyei gong oc. Naaiv jiu-baang naaiv zoqc nyei maaih nyungc jiu-baang borng-buoz mienh hnangv nor naaiv. Yie mv zeiz gorngv, yie naaic yie mv nangc zeiz gorngv ceng mienh oc. Corc mv zeiz hnangv nor, mv zeiz gorngv ceng. Mv baac yie buatc taux mbuo jiu-baang nyei borng-buoz mienh naaic, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei. Mv zeiz ziepc zuoqv nyei mienh ninh mbuo yaac mv haih benx borng-buoz nyei mienh. So ninh mbuo gengh benx ziepc zuoqv nyei mienh nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Nqa'haav laai nyei oc, yie laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh mbuo yiem naaiv hoqc nyei Ging-Sou, dorh mbuo yiem naaiv baaux nyei nzung daaih oc, mingh taux ziex norm dorngx. Mingh taux ziex norm dorngx dongh aqv, yie oix mingh gorx yie mv haih mingh mv taux. Nzunc baav naaic maaih ziex norm dorngx mbuo mv haih mingh nyei taux, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo nyei nzung, dorh mbuo nyei doz mingh taux nzengc. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv nor. Yie tov Tin-Hungh oc, ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo jaa hiuv duqv ninh, jaa hnamv ninh, yaac jaa ei ninh nyei za'eix zoux. Naaiv ih hnyangx oc, yie laengz zingh nyei yaac daux gaux nyei weic mbuo jiu-baang nyei mienh oc.